klimat. A! Dobrze, także oficjalnie witam Państwa bardzo serdecznie, jestem Niklaus. To jest taki specjalny stream dzisiaj, bo jakby ktoś oglądał na YouTubie i nie wiedział co się dzieje, cała operacja nagrywana jest na żywo, albowiem dzisiaj dokonamy, ja tutaj mam odpowiednie, że tak powiem, narzędzia, będę spożywał z odpowiedniego, prawda, szkła, bo jednak kultura zobowiązuje. Powiedziałem, jak to mam w zwyczaju na streamie szaloną rzecz, mając nadzieję, że to się nie wydarzy, czyli powiedziałem, że jak dostanę 10 000 bitsów w jednym rzucie, ewentualnie w dwóch, to będę robił drunk streama z Amareną. I tak się stało, że wpadło te 10 000 bitsów. No i tutaj mam właśnie tego typu trunek, jak widać zabanderolowany, nie było tutaj żadnego oszustwa. Ja takich trunków w zasadzie nie spożywałem, nigdy nie byłem wielkim fanem. Moi koledzy dużo tego pili, ja tam Komandosa bodaj kiedyś piłem i takie inne, ale Amareny akurat chyba nigdy. Także to przy okazji zrobimy taki test na YouTube'a, zobaczymy jak aromat i tak dalej. Ja wam przeczytam co tutaj stoi. Wyprodukowano dla Geronimo Martins Polska S.A. przez Bartex. Bartex, brzmi legitnie. Bartol SPZOO PK 64310 Lwówek. Lwówek Śląski, to jest takie miasto na Dolnym Śląsku. Aromatyzowany napój winny owocowy słodki. Zawiera siarczany. Czyli, że na końcu będzie siara. Nie pić do końca. No i to jest tyle z opisu. Opis raczej enigmatyczny. Flaszka taka prosta. Etykieta, no, nie rzucająca się w oczy. Dobra. Żeby nie było. Zapach? Coś mi się to kojarzy, powiem wam. Guma balonowa, truskawkowa. Kisiel, taki ordynarny. Wata cukrowa. Dobrze, no. Także moi drodzy, barwa. Nie mam tutaj jak pan Tomasz Kopyra chyba białej kartki żadnej nie mam. Barwa czerwony wpadający w róż. Na kamerze to wygląda bardziej na czerwone. O, landrynki właśnie, taki zapach, coś takiego. Trochę to na kamerze przekłamuje. To jest bardziej różowe niż wy to widzicie. No. Stany mocz. No, taka guma balonowa, landryny. Dobrze. Także wasze zdrowie i mam nadzieję, że mi zasmakuje. Dobrze. Nie do końca tego się spodziewałem, powiem szczerze. Myślałem, że to będzie... Aha, bo tego się z kieliszka nie pije. To ja źle do sprawy podszedłem, przepraszam. Jest taki jakiś... Myślałem, że to... Myślałem, że to będzie słodsze. Myślałem, że to będzie słodsze generalnie. A jest takie gorzkie coś w tym.
Powiem tak, pachnie ładnie jak smakuje. No, powiem wam... Smakuje jak takie piccolo trochę, połączone z takim winem tanim i takie gorzkie trochę, taką wódę czuć w tle. No, przypominam moi drodzy, że ten trunek kosztuje 3,99, także nie można się tutaj spodziewać szału, za 0,7. Także werdykt jest taki... No, ja jestem, jeżeli chodzi o tego typu alkohole, to ja jestem laikiem. Także no nie jestem specjalistą. Może jak dojdziemy do tak zwanego gęstego, to będzie lepiej. No, także tyle. Wasze zdrowie. No, tak szczerze tak powiem. Także moi drodzy, łapkę w górę zostawcie, wpadajcie na streamy Twitch TV Niklaus, bo tylko takie rzeczy tutaj się dzieją. I ja wam pięknie dziękuję za uwagę i trzymajcie się i do usłyszenia, jeżeli przeżyję tą flaszkę.